umeze ute sheri? Ni neza shushu. Bangukunde. Ansura. Warangije kwitegura? Niteguye meze neza nta kibazo rwose banguka. Aho kare ukuntu ngukumbuye. Aho gukaze. Umutima wanjye uri gutera neza banguka. Ugeze nka Yesu. Ngeze muri inzira ya hano. Banguka. Mfitemo imigabane mfite amafaranga rega wowe rega nta kintu nakwima tu tugenda ariko nkujyana iwanjye hameze neza nahabye abakobwa bafite ubushyuhe n'abasore bafite ubushyuhe abakobwa bafite ubushyuhe n'abasore abo kwicara nta bintu umva mbere yo kuvuga none nki kakajama kari hano wacuza special Madiba we wagereza ngo ni Zana special. Wezi special. Zana special. Special number 1 nyo. Izi special Zijya n'abantu Wiki. Bozirgici. Niga, twa turanigana sha. Ntabwo tunigana mwana. Mva rero mwana. Karakajya. Ariko utatwumvira n'ibyo twari muhereza ifoke twikomereza mwana. Mva mwana. Umbose. Kakajya manje kugatera gape. Ngereka nkubwiza ukuri. Ariko si mwana ko umuntu yifitiye umudata ugiye kwinjira mu byo. Ewa ndamutera gape. Uramenye utiterera mu mata nk'isazi. Urigi man. Bari kuri urigi. Ndigi. Oyo ntukabiji gutyo rero kankubwiza ukuri. Kugira ngo byemere. Kanje kurohama mwana ubundi bitamukuza. Ugiye kwambara se? Aka kanya. Harya wiyemeje kubakuzaho. Made in Rwanda. Ugiye kubakuzaho? Byafuma. Ubundi neza nikomereza uranyica mwana uhita unyica. Ayo byatari man. Afuma izo story nta nubwo ari zo tu. Kakajya amasuru kumva gutema. Ako umujamazi gukora special. Erarenze. Kajya bahoro kataza Wa mujama nayo yaramaniga. Yo man. Anjirani gas. Oya. Ya maji. Ariko mwana tugiye gukora nta nubwo ari byo. Kumuteza apepe. Ndo mujama azahita. None umva. Uko ndi kujya special. Nabandi ahita nkamira mari karakara. No. Kubesha si. Jafo. hano nsigaye nituriye inzu ni yanje rwose ntabwo ngo mfite amafaranga twinjire hari n'ibiti bifite amahumbezi hagati y'ibiti bibiri aho twakundaga kunyura nagera nkakebuka nkakwibuka iyo nama iwanjye rwose karibu iwanjye rwose kabisa shaka rero sinirwa ntumizaho iby'intebera nta ntebe twicareye mu mahumbezi amahumbezi yanjye ni meza sheri ese ubwo byagutwaye igihe kingana iki? Byantwaye amafaranga no gukora byose ubanza wakora ugategura urashyushye mfite amafaranga reka nzakugurira n'imodoka ariko nzakugurira imodoka rwose kabisa sheri reka ndagukunda umutima wanjye wasangikiye mu wawe ni byiza cyane amena kakajama mbonye gakatiye kanwaye ririya baby man ako uko byagenda kose ndamutera kapapo nagase no yamusohoka ngiye kumutera gapepo nabonye bakatira muri rugo geni janda ndamutera gapepo man la yo neza muri gukina ubute muri gukina kimwa ibi ni ibyacu nidani bakundera hasi bundi yakiri niko umuntu muzimu ukabura icyo akagiriza mu baby man ntabwo nakibuze hoya ntabwo nakibuze kuko mfite amafaranga shiri wanje ariko amafaranga wogira amafaranga uza kakajamo akajya papa we kakwiye meho ngafite amafaranga shiri sobe ni gusohokanya n'umuntu papa bana nyakasana uzi gusohokana n'umuntu ukabura n'amazi mu yarobine ujute y'amabanko batwende sha miya mbili miya
Ya amafaranga uzi kuntu gitwa. No. ni dukeya Je ntago ndi wowe uri kuyavugisha umunwa. Umudomo gapita. Mia moja, mia mbili. wowe cyane Na amafaranga. Umva mwana. Jya urekana n'ingegera tugende mwigura akantu. amafaranga uri kuramba Tujyana mwigura akantu sha. Jyana. uburyo ariko nasichaka ukirebera Ngore nawe wamusohokanye. Hano mu mapera si mu mapera ari kurya mu mapera. Ngira kwanditse. ibiti bibiri sheri dore ni hano Kwigana janje amafaranga. none Aya. Gashira amenya mukama. Kagende. Hano ngo umutinde ngusohokanye bebe ngiri. Nta ni cyatanu ufite washa wa mutinde umushenga. Tanda. Ubundi irangigira. No. Gusohokanye nta aya mazi abi. sha ntayo yanguriye uzi ko nabuze na senka niyo kugura supadi Umva rero Wenda reka mushyire no mu ndagenda mazi. narakize. Nubwo bigaragarira hehe sibutse ngo gihe sigaye kubera amafaranga menshi. Karuvati ntazo ngitumiza yiba yita made in kirere. ye Made in kirere. Kubera amafaranga menshi. Urumva? Ya mafaranga nabuze ico naya maza nta bya karuvati reka. Made in kirere. Reka bote ngaho. Mwana reba nk'iki gipangu kiri. Uku yona yacubakishije arano. Angaha arabaza ubona bato wenyine. Arano bazashira soni. Uku sonore y'ukanga ukandaho udodo cyo bita kudodora kandaho alo we patro ayaro cyo winjira hayirangegera nta namazi ngo no musore tumba shyira n'icyaka twigenda koko gora kanusha tugenda